Кӑҫал республикӑра 851 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпармалла. Кирлин 73 процентне пурнӑҫланӑ. Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрмар, Вӑрнар, Элӗк, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче пурӑнмалли кӗтес тӑвассипе кӑтартусене чакарнӑ. Паян республикӑра пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатассипе 57 пин ҫемье учетра тӑрать. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 6% сахалтарах. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура патшалӑх программисемпе ҫемьесене мӗнле пулӑшмаллине тишкерчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре тӗрлӗ категорие кӗрекен 1562 ҫемьене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Ун валли 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе вара 1013 ҫемье ҫӑра уҫҫиллӗ пулнӑ. Ку ҫул 338 ҫамрӑк мӑшӑр пурӑнмалли кӗтеслӗ пулӗҫ. Тӑлӑх ачасене те патшалӑх пулӑшать. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 315 хӗрпе каччӑ кӑҫал хваттерлӗ пулмалла. Ҫӗнӗлӗх сертификатпа усӑ курни вӑй илет. Шупашкарта 16, Канашра 2, Улатӑрпа Канаш, Пӑрачкавпа Тӑвай тӑрӑхӗсенче пӗрер пурӑнмалли вырӑн тӗлӗшпе аукцион йӗркеленӗ. Комсомольски тата Канаш тӑрӑхӗсенче пӗрер хваттер илме килӗшӳ тунӑ та. Нумай ачаллӑ ҫемьесем те тӗреве илееҫҫӗ. Черете лекнисенчен кӑҫал 68-шӗ хваттерлӗ пулмалла пулсан, вӗсенчен 61-шӗ ҫурт-йӗр сертификачӗпе усӑ кураҫҫӗ. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.